Góðan daginn, ég heiti Niels Pálmi Skovsgård Jónsson og leiðsögumaður í Þingeyrakirkju. Þessi kirkja var byggð á árunum 1864 til 77 af bóndanum á Þingeyrum, Ásgeir Einarssyni og kostaði hún 16.000 krónur en hann borgaði 10.000 úr einn vasa. Arkitektinn að þessu húsi var Sverrir Jónsson, fyrsti íslenski steinsmiðurinn. En þetta var hans seinasta verk því miður. Því að leiðin í næsta verk hinum við flóan og druknaðan. Steinarnir kirkjuna fengu menn úr Vatnsnesinu eða Ásfjallanesbjörgum og voru þeir dregnir yfir ísana að veitir til og veitir sleðum og uxum fyrir. Sérkenni þessara kirkju fyrsta lagi að það ekki margar steinkirkjur á landinu og þetta ein elsta steinkirkja á landinu. Einnig gæta hana margir munir og eru í henni til dæmis altarisbrík frá 15. öld og aðrir gamlir munir. En hér hafa staðið kirkjur frá 1121. En fyrir þann tíma þá er þessi staður þá kemur þessi staður fyrir í Íslingasögum en hér var hérarsing húnatinga á þjóðveldisöld og 1133 var klausturstofnað og það lagðist af 1550 en eftir það þá byggu hérna sýslumenn, lögmenn, þingmenn og svo framvegis og gáu marga ágæta muni til kirkju.